ដល់ទ្រង់សិរិមតៈខ្ញុំសូមរាប់ពលេប្រវត្តិសាស្ត្រចាស់រឿងរ៉ាវចាស់ពីមុនមកសិនថាម៉េចបានមានទ្រង់សិរិមតៈម៉េចបានជាមានសង្គ្រាមនៅស្រុកយើងហ្នឹងណាឆ្នាំ70ហ្នឹងជំរាបសួរ7ខ្មែរនេះជាឯកសារសំខាន់ដែលខ្ញុំស្រាវជ្រាវពីសភៅចំនួន5ក្បាលរឿងសង្គ្រាមនៅស្រុកខ្មែរវាកើតឡើងដោយសារនៅថ្ងៃទី25ខែធ្នូឆ្នាំ1965ខ្ញុំនិយាយម្ដងហើយហ្នឹងថ្ងៃទី25ខែធ្នូឆ្នាំ1965ស្ដេចសៀនុបានបញ្ជូនគណៈប្រតិភូយោធាមួយដឹកនាំដោយលោកលន់នល់លោកអៀឆុងលោកច្រើនអ្នកទៀតមានម៉ារីនមានអីហ្នឹងខាងម៉ារីនខាងអីហ្នឹងទៅទីក្រុងប៉េកាំងទៅទីក្រុងប៉េកាំងហ្នឹងដើម្បីចុះកិច្ចសន្យាសម្ងាត់ជាមួយនឹងទូតយួនឈ្មោះជុងកាញ់ហើយនឹងលោកលន់នល់ជួយអេងឡាយហើយនឹងសេវតាមរជនងារសេនាធិការចាស់ណាកិច្ចសន្យាហ្នឹងគឺអនុញ្ញាតឲ្យយកងប្រើប្រាស់ដីខ្មែរប្រើផ្លូវលំហូរជាមិញវាងចូលតាមស្រុកខ្មែរហ្នឹងហើយនឹងប្រើប្រាស់ផ្លូវកំពង់សោមដើម្បីដឹកអីវ៉ាន់ដែលចិនគេចូលនៅផែកំពង់សោមហ្នឹងយកមកហ្វុកនីយកមកគុតគង់ឲ្យពួកយាកុងដែលនៅក្នុងទឹកដីខ្មែរហ្នឹងនឹងហើយជាបញ្ហាចម្បងបញ្ហាដំបូងគេហ្នឹងព្រោះកាលពីសន្តិសិទ្ធជាណៅហ្នឹងគេបានចែកប្រទេសយួនហ្នឹងជា2ប្រទេសយួនខាងជើងហើយនិងប្រទេសយួនខាងត្បូងដោយយកតែស្របទី17ហ្នឹងធ្វើជា DMZ គេថា Demilitarized Zone មិនអាចឆ្លងកាត់ខ្សែស្របទី17ហ្នឹងបាននេះហើយយកងវាយានយានខាងជើងយកងនេះវាមិនដឹងធ្វើម៉េចឆ្លងអានឹងបានមកវាយពួកយួនខាងត្បូងដែលគ្រប់គ្រងដោយអាមេរិកហ្នឹងវាក៏ខុបខិតជាមួយស្ដេចសៀនុហ្នឹងឃើញទេថ្ងៃទី25ខែធ្នូហ្នឹងលវងសៃណូវមរមែនខែធ្នូទេគឺថ្ងៃទី25ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ1965គេបានសញ្ញាកិច្ចសន្យាសម្ងាត់ដើម្បីឲ្យយកងនឹងវៀងផ្លូវលំហូរជំនាញចូលតាមស្រុកខ្មែរនឹងហើយជាបញ្ហាចម្បងដល់ឆ្នាំ1970ហើយកង20ម៉ឺននាក់នៅហ្នឹងស្ដេចសៀនុដោះស្រាយមិនចាញ់ទេមិនដឹងធ្វើម៉េចទេហើយអាថាវិការជាតិហ្នឹងក៏ទុនខ្សោយចង់អស់ហើយណាគាត់ធ្វើភ្នំពេញឲ្យទៅជាលើពាក់អាស៊ីធ្វើជាក្របគុជនៃអាស៊ីឬអីហ្នឹងគាត់ចាយលុយហួសទៅគាត់បង្កើតGouvernement de Sauvetage រដ្ឋាភិបាលស្រោចស្រង់ជាតិរដ្ឋាភិបាលកងត្រូវ Gouvernement ហើយនៅតែជួយបង្កើតយាកង20ម៉ឺននាក់នៅក្នុងស្រុកខ្មែរក៏រត់ទៅដេកប៉ែតនៅស្រុកប្រាំងក៏រត់ទៅដេកប៉ែតនៅស្រុកប្រាំងហ្នឹងអាសភៅរបស់ Philip Shot រត់ទៅដេកប៉ែតនៅស្រុកប្រាំងហើយជំរាបសួរលោកលន់នល់គាត់មិនចង់ធ្វើទេគាត់មិនចង់ទម្លាក់ស្ដេចជ័យនោះទេគាត់បានចាត់ delegation មួយបរិបចំចាត់គណៈប្រតិភូមួយដែលមានត្រង់ដូចជាត្រង់បន្ទុលលោកហងទុនហៈលោកអីហ្នឹងដើម្បីទៅយាងស្ដេចសៀនុឲ្យមកស្រុកខ្មែរវិញព្រោះលោកអ្នកបង្កើតបញ្ហាលោកត្រូវចូលមកដោះស្រាយបញ្ហានេះគណៈប្រតិភូរៀបចំចេញទៅហើយលោកលន់នល់ហៅចូលមកវិញថាណែតើអត់បានទេព្រោះគាត់ទទួល Telegram មួយពីស្ដេចសៀនុមកថាគាត់មិនទទួលទេនៅក្បាំងណាគាត់មិនទទួលទេដូច្នេះត្រូវមករៀនរ៉េ
đôi khi nó quật mình thay tầm mình tự lê quật này dây thà quật nâng cắt tô của nâng chỉ chun của bọt chết chỉ ấy tiền đó đây cho bạn cái nào phần phụ nữ thở khan từ từ bông rương nâng về nơi thẩm phân nâng cứ thà đòi xa tại phải lùm hồ chí minh về con mà phải mời nè nâng ở bàn được ăn rai đó là thế nào nâng dây pi trung sư đi mà tạo vậy nơi thứ hai tí đọc pi khai minh nia nam một bon phẩm buồn rồi chặt sập nâng ngày tí đọc pi khai minh nia nam một bon buồn rồi chặt sập á nguyễn cao ký bàn chi cập bàn ho pi prenaco mau phnom penh pi giúp chi mau pi đòn chi mau phương nơi eroga phương nơi terminal nâng cái mặt chất cái bật lột ở lên hỏi cái mình đăng thà rây rông để quạt màu nâng thuê để màu để nguyên cao kỳ màu nâng thì mình đăng thà quạt tới chùm để na để thơ ấy để thơ ấy tê còn tái cái còn đã đăng thà nguyên cao kỳ bàn chi của bài hóa vì bình có bị giúp màu của dự tống hơi aeroga nâng terminal nâng thì ọt bật lượng bật lượng rương nâng miền tây nơi khu nông sập hơi anatomy đồng cốt má hơi ngay ti đập làm bay khai miền địa nam một quan phẩm bồ đào chật sấp trung sri mật tạ đại miền tây hiên mình nhé từ dùng môi phong bán dọc kết môi từ ao luộc luôn nói sự nhé nơi tiệc quạt kết nó cứ kết tầm lẽ đại sẽ được luôn nói SCG đặt tên như vậy á, còn trong để thả tiền P lòi về giấy khí nha sân á, tiền P là giấy khí nha sân. Phần tái sẽ đi mà tạ đồ cầm lớn chung còn. Nói mong nà mi si tuy nha sinh pa sư tơ phí dì lạc ấy. Cái thả nói là cô má, bà ấy mình thì nhây tên mà nhảy trò. Được chứ nế, sẽ đi mà tạ bà anh. Thì là phút xe luôn nói ốp xe được miếng. Cái thà rung ở đó chương chàng á và để bờ biện mệt tên thà rung ở đó chương chàng bởi tại biện dương không ai dương thà luôn nói có to trọ ốp xe đi mía bên này thà rung đó chương chàng bởi tại mẹ thế mẹ rung quật ở đó chương chàng ấy thì thà ở quật to trọ quật mình đang thơi cát quật có xin nhẹ tử xin nhẹ cái đặt tầm đẹp là chế độ nữa ngay nơi ngay tí đọc làm bấy khai mình nhé cho nên một con bộ đó chật sập khói phía sinh nhé hơi bình lâm lợn kì vô rốt khó phía bạch rương tại nơi một rốt sập phía rốt sập phía mùi nơi rốt sập phía chắc như lại cái cục quả bay xong ràng xí đó nơi cạch trùng vẹn đó rốt sập phía kì vô rốt khó phía bạch rương vô tình đạn này nâng hơi kì bạch chúng đầm bay sập hiệp và chung đầm bay tâm lẽ đại chế độ mình men rất phá đấy nè không chịu lòng nếu không sập hơi bao lâu vẫn đi còn có thể xe thà ca tâm lẽ đại chế độ này cứ trầm trơ tam biệt tra thì đập ram này rất thò mình nhung vì thế là na hơi rất phá nó cứ khỏi ô tọt tay nha tọt tay nha không ơi tọt nâng mình đang chia sẻ thế chân non sẽ đại chế độ ăn miên thế rừng còn rừng to cứ ăn miên sọ mỏng miên gác provincial miên là cái hai chấm mâm khay chấm mâm mấy nắng đó tập nắng đi tọt nâng miên tinh nhá còn ăn cứ thế rừng còn rừng to nâng còn ăn miên miên tập gặp lương am chè gặp lương sẽ ấy à bánh rôm khóm nâng ăn miên thế còn tại dưới con bay prao dương nâng độ chanh mọ ở linh tăng bị tương thấy cái chè mà ở miền này ở miền tê đê phi lê còn tại bộ ôn dương tê ở miền tê ở miền phần rừng con tóm nó nâng ơi đây về chìa phòng bị bạ sẽ mẹp dương rồi còn mà đá bà tê mỗi kì mẹn kịch là rừng có sáng bà tê thế kì thở miền con tóm miền ấy dân cà phía bà tê và tại xe đủ ở miền này ở mòn rừng con tóm nữa còn áng rồi còn áng chấn rồi khởi ấy còn vậy còn tha và tên á là hiền mơ nghi khmái đó dân hoa chân rồi rồi cứ rương á liếp tung chê khmái hồi hời
hỏi chân phụng mũi rồi liên nè nơi bị cào dường con phây à sao đại diện nô lục sọp miền bảo ông cà chắc á hiểu để chậm hỏi rút cào nắng cái từ rót phía nắng tới khi ông dậy mà đón anh đang cuộc khi ông nơi mục pratica nắng nơi mục sập phía đó bắt tay co cái tay lược bắt đà sống ở rót phía rồi mục này là lụt đầy ở dưới con người dân đó anh tâm có thà có chân máu có thà ở ngọc nghiệm sân tư chăm sập phía kia phải chung rồi hỏi nâng miền đây nhà ô tô lăng đế đó rút phía đây nó của bạn cường tiết từ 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 một cái xuống khu sân ca nâng hay viên dân hoa tâm ô nâng trời kịch mật telegram telephone trên tên sọc khéo ấy kịch mật tâm ô hơi bê lại kia cục kia không được chôm nữa nhìn phụ mình nhé quan tập bò trả cả thang ê ê what happened lại xe lũ lũ đây ở dưới cổng quan tập bò trả còn áng chân miền cù biển nè quan tập bò trả thật sự lại xe lũ lũ đây ở dưới cổng mà phụ quan tập co vay cho ngọt rồi mà lũ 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 lại pẹt sắt bùn này dạ man này giống đâu một lần tôi lan ông long pet calmet một đợt giờ tới là vay là tụ sạch sập kia phải chôm chóp anh tam quật chân mà cả thở đại xe độ cục khịt cho vô dịp con ấy cụ biển nó trong ngọt mà đấy chấn mà thà tầm lẽ đại xe độ nếu cứ chia initiative của bọn trung sĩ mật tạ hơi bọn ta mình kết tới trung sĩ mật tạ không ai dưỡng anh ấy không kết đấy nó không kết đấy dưỡng bị chà nà tổng ốc nghiệp không ai dưỡng mình bảo vọt cái hạ Uyupé cái thả chí rây riêng cái này tổng vinh tổng máu đó nó tăng vì xong bây giờ sập hư ní sập hư phong xoa bí dô ní có thể xảy đấy có thà đạch khmai à bà tiết khmai chìa à nà chạm mùi đại bộ vô con bộ vô tịch xa lưu sẽ có lúc á còn tại đạch khmai nâng cái thà chlua khá nia rương ta tận đàm riêng nâng á dưới tận đàm riêng tận đàm riêng khá nia đó dương mơ tăng phi sầm mây tăng phi sầm mây dương bành cơ mở đó đại khai nâng luộc kia chơi đây đi kia cho tư tranh hoặc tập phân xiêm ta nhà hoặc tập phân yuan ta đó cho ta và tê nó vừa ruộng cho la cho phân cho nâng tờ hơi trung thì mà tạ nâng mà tam nhung kết mới và hai chia quạt miên cùng nết uy dục pe đây cùng nết chơi đây đi được kia còn là thà quạt mình và cắt luôn quạt thứ đại kia đây hạt ba đây được chơi quạt phần lum đại trên nội trào anh cùng nết nhóm với nó giờ tao bị cha nào tổng học nhiều và tham anh nói mình từ đây ngồi thà bơm bàn anh thế còn bàn này anh đây bàn anh thế còn bàn này đây đó để về chơi từ đây đó à đến đôi giờ đôi dương liền bia chứ cái tránh anh cứ vi chào rồi thế đôi đại đại đó kia đấy còn hay bỏ cho nó anh bỏ cho nó lại mưa đầm dài thế cha chào rồi cứ vi bia nó chào lời tộc ấy đôi kia đấy trong sự mà tạo hai cái quạt miền cùng đất chẳng đôi kia bọn bê đây là đọc bảy mươi năm nắng đại diện nước còn nơi thì còn một school đi còn nơi thì còn một school còn tập xong rồi cô sinh viên chui thưa anh ta cũng độ còn to như con chành xong một còn nhà bạc cát hay à Rusi hay à chân nó cứ về chụp đẹp xua vì chuối của việc còn hay nhớ hương ấy dương ta xong mà mê nó ngồi chui vậy độ chạy với ám có xíu lửa với ớt tới rồi vậy còn đâu mua school rồi ngày đồng bày mình nào cô xin ghiên phép qua thân này bóng à luôn luôn nói tình lạc bóng à đi à lâu xe đô ai kênh mạch ta xe đô thắng còn xong droit d'asile politique nơi mua school còn xong sức rô cao nơi dùng bài nơi mua school cô xin ghiên thật đi ở đây ở đâu vậy đất có ba ho giờ tôi phải cắn hay là bảy mươi năm
phong môn tay yên tay kung nơ bê kang đơ kung nơ bê kang đơ kê đắp xe đô nơ yêu tập bê kang tay nâng ngay đông bay mina nè ngay tìm a pay mui mina mập quán mùa rơi chất sắp thăm vận động chi cục bà hoa bi Hà Nội tới Bắc Kinh khi ông mình đi khi mình ăn chi phải sao phải ăn ở sài đáp ở bên về thăm vận động chi cục bà hoa bi Hà Nội từ đi còng Bắc Kinh để chuốc đại xe nụ cho mua chuối anh lại hỡi sấm bót lần này chân Rusi cái lọc được cái đó, của với súp bóc tay lấy biết không mà về con trâu à vô năng chướng này, ừ ấy về từ chui ra chè đồ cát, đòn này mình đòn tham văn đông khi có bài học đi Hà Nội từ từ Bắc Kinh, từ chui ra chè đồ cho mua chui lại hỡi tham văn đông sớm bọt su sẹt mỏng bé người ta sẽ su sẹt mỏng á yeah chưa phục thua coi pi quạt từ sơn sệt công văn đông á thì hàng mua mỏng để in nông ai nhớ đó và tê là mình cho bạn sầm pon đó quạt chuột chuột lại này nó chuột lại lọc bi quạt bá đó phải cho quạt bá đó là hôn đó quạt chặt tóc chuột lại nó chia phục thua và quạt hơi nhé còn non côn đồng pi đồng từ cà phê túi nhé xe hạ mini hay là người nên là phong đồng từ ao ta chui lại đồng ai có bà lên bông ngay tí đọc pi khai đọc ngay tí mà phơi muôi khai mini cho nam còn bởi chất sắp tham mình đông bàn chi của bà ho pi cung cua nó chặt đập nhầm vậy tí tiền chè chạm đầu tiên phải chọn năng lực nông nghiệp từ bà François Bizot tham vận động chi của bà Hoa Kỳ Hà Nội từ Bắc Kinh hơi từ chuột xe đu cho mùi chuột in lái bay nhẹ nắng tham vận động cái sport su sẹt mỏng và đang bây giờ sẽ là su sẹt mỏng cái sport đó sport nâng mốc chuột in lái hay là xe đu thả ôi ta của ông xa ca cho mùi không ai có hôm tới bên trong sân kiếm duôn cây nó có rốt bồn nạp phiếp tức đây mẹ à phía kết bồn nạp phiếp tức đây sẽ ai kể riêng ai bọc mẹ ok bọt á ý vì chàng người ta cũng chưa bọt ấy tức hồ mình đại hot bọt bọt của mọi chưa ấy đó đó ai quát á thì chưa biết sao bọt á xong bây ta lì khách kia lì lạ xó khi nơi ta cái lịch lịch bán á rồi mê thử vi rồi em khỏi tới chỉ trời tới chỉ khó bán hay rước ấy cái quả là bọt gió hay quả chưa đấy bọt su sẹt mong rồi bà đang về sẽ là su sẹt mong dùng trên bao mới là bà về du về su sẹt mong tham ăn đông chỉ có ba họ từ lóc tới Hà Nội vinh sầm đạch ở bậc cao រដ្ឋាភិបាលរាជរដ្ឋាភិបាលក្រៅស្រុកមួយដែលមានឈ្មោះថាក្រុងគឺពាក្យពេញរបស់វា Gouvernement Royal d'Union National ខ្មែររាជរដ្ឋាភិបាលបង្រួមជាតិខ្មែរក្រុងដែលមានសមាជិកភាពសម្ដេចប៉ែននុតជានាយករដ្ឋមន្ត្រីមានចម្រុះរវាងខ្មែរក្រហមជាមួយខាងគាត់ហ្នឹងពុកដឹកកូម៉ាមានចៅសេងមានឃីវសំផនមានមសៀអីការីគ្រប់រដូវនេះគិតឈុននេះមានស្អីច្រើនណាស់ខ្ញុំរៀបរាប់ទៅវាប្រើពីយូរខ្ញុំរកមើលមើលតែលោកខ្ញុំរកឃើញឯកសារហ្នឹងក្រុងនឹងមានសមត្ថភាពច្រើនណាសមត្ថភាពចម្រុះហ្នឹងណាចម្រុះចម្រុះពួកខ្មែរក្រហមហើយនឹងខាងសៀនុគីហ្នឹងណា
จำรอคเดียนมีนจาวเซ็งมีนไอ้ไอ้เรื่องจราคเดียนะไอ้ยายามีนไปนุชจีนยูรันไตรហើយអุปនាយករដ្ឋមន្ត្រីគិតឈុនរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការពារប្រទេសខៀវសំផនរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសសរិនឆាអនុរដ្ឋមន្ត្រីបុកដឹកកូម៉ារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងព័ត៌មានហ៊ូនឹមអនុរដ្ឋមន្ត្រីទៀវអុលរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃហ៊ូយុនអនុរដ្ឋមន្ត្រីហើយទទួលបន្ទុកសន្តិសុខជាតិវ៉ុនវ៉េតរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចហើយនិងហិរញ្ញវត្ថុជួនមុំហើយអនុនឹងកុយធួនរដ្ឋមន្ត្រីទទួលបន្ទុកបេសកកម្មពិសេសចៅសេងរដ្ឋមន្ត្រីទំនាក់ទំនងជួនប្រសិទ្ធរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងសិក្សាធិការហើយនិងយុវជនច័ន្ទយូរ៉ាន់ហើយអនុរដ្ឋមន្ត្រីខៀវធីរិទ្ធប្រពន្ធអៀងសារីរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងយុទ្ធុបកោលេនរ៉ាដួងសំអុលរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងយុតិធធម៌ជាសានបន្តមកបានផ្ទេរឲ្យនរោត្តមភុរិសារារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងកិច្ចការសាសនាជ័យជុំរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងសាធារណការហ៊ួតសម្បត្តិរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងសុខាភិបាលងៅហ៊ូអនុរដ្ឋមន្ត្រីជុំចេតទេណាអានឹងរេសម៉ងខ្ញុំបើកទៅឃើញដូច្នេះគាត់បង្កើតក្រុមគាត់បង្កើតក្រុមហើយគាត់ប្រកាសតាមវិទ្យុពេកាំងមកថាសូមឲ្យកូនចៅកូនចៅព្រៃម៉ាគីទៅដើម្បីយកអំណាចថ្វាយព្រះអង្គវិញបុផាគ្រប់រដូវគិតជនគាត់ធ្វើរដ្ឋត្រីក្រសួងអីឯណាសម័យសេនុផងគាត់ធ្វើរដ្ឋត្រីក្រុងផងគាត់ធ្វើធំសម័យខ្មែរក្រហមផងហើយលោកគាត់ធ្វើធំសម័យហើយសំរិទ្ធនឹងទៀតហើយមកគេហៅគាត់ថាបុផាគ្រប់រដូវបុផារីគ្រប់រដូវហ្នឹងណាដល់ណាហើយមិញឲ្យតែលប់ទៅណាអីឡាហើយគាត់ក៏អំពាវនាវឲ្យរាជខ្មែរហ្នឹងកូនចៅរត់ចូលព្រៃម៉ាគីទៅដើម្បីយកអំណាចថ្វាយព្រះអង្គវិញងាពាកហ្នឹងងាប់ងាប់នឹងពាកប្រមាថហ្នឹងឯងព្រោះគាត់កំពុងតែមានពុបិលតេគាត់កំពុងតែប្រើគេហៅឌីម៉ាគូជីជាទិដ្ឋដែលរាជស្រឡាញ់គាត់ជាច្រើនហ្នឹងក៏លើគាត់ប្រកាសថាឲ្យចូលព្រៃម៉ាគីទៅរាជល្ងងហ្នឹងក៏រត់ចូលព្រៃម៉ាគីទៅឃើញពីដើមរហូតដល់ម៉ែខ្ញុំពេលថ្ងៃពេញបោយគាត់ចេញទៅថ្វាយគុំលោកខែគាត់ថាណ៎ស្ដេចជានុនៅលើលោកខែណ៎គាត់ធ្វើវិជាវិធុតដល់ប៉ុណ្ណឹងដល់តារាឡើងបាក់អលីទេតែព្រៃម៉ាគីហ្នឹងខ្ញុំនិយាយច្រើនដងហើយគេសួរខ្ញុំថាព្រៃម៉ាគីហ្នឹងនៅណាស្រុកខ្មែរហ្នឹងព្រៃម៉ាគីហ្នឹងនៅណាហើយខ្ញុំខំស្រាវជ្រាវទៅបានខ្ញុំឃើញថាម៉ាគីហ្នឹងវាមិនមែនមានឈ្មោះព្រៃម៉ាគីនៅស្រុកខ្មែរទេជាព្រៃមួយដែលនៅខាងត្បូងស្រុកបារាំងអូស៊ីតដឺឡាហ្វ្រង់សអាកូតេដឺមេមេឌីតេរ៉ាណេហ្នឹងនៅជិតសមុទ្រមេឌីតេរ៉ាណេហ្នឹងមានព្រៃមួយឈ្មោះព្រៃម៉ាគីកាលពីឆ្នាំ1945ពួកអាល្លឺម៉ង់វាចូលមកកាន់កាប់ស្រុកបារាំងហ្នឹងហើយពួកបារាំងនឹងចូលទៅព្រៃម៉ាគីនឹងតស៊ូដើម្បីដេញពួកអាល្មង់ចេញទៅវិញណាគេហៅលេម៉ាគីសាលេម៉ាគីឡាអញ្ចឹងជានោះគាត់យកអាឈ្មោះព្រៃនឹងយកមកប្រើដែរតាមការពិតស្រុកខ្មែរយើងគ្មានឈ្មោះព្រៃម៉ាគីទេស្រុកខ្មែរយើងមានតែព្រៃឡង់ព្រៃគប់ព្រៃកំព្រៃឡង់ព្រៃគប់ព្រៃកំព្រៃឡង់នេះបើតាមឯកសារដែលខ្ញុំអានពីយូរហើយអាយសាបារាំងព្រៃឡង់គឺព្រៃដែលគេឡង់សេមកវាពាក្យថាឡង់សដូចយើងឡង់សេបាល់គេប្រហោះវាទុកព្រៃគប់គឺព្រៃដែលគេឲ្យកាត់មកវាពាក្យថាគប់ពេគប់ពេកាត់គេឲ្យយើងកាត់ដែរគេហៅតកែព្រៃគប់តកែព្រៃគប់អីហ្នឹងគេឲ្យយើងទៅធ្វើអាជីវកម្មប៉ុន្តែនៅក្រោមការត្រួតពិនិត្យរបស់ក្រសួងកងគារុក្ខាប្រមាញ់និងនេសាទមិនមែនចេះតែទៅកាប់ព្រៃផ្ដាសទេដែរឈើណាគេឲ្យកាត់ឈើណាគេឲ្យកាប់អាហ្នឹងគេកាប់ឈើណាគេឲ្យកាប់អត់កាប់ទេ
อันนี้ก็หาปริกุบมาเปียบรังทากุเปให้ปริกงมาเปียทากงเตคือรอกปริได้เก็บดำหายเก็บมันเอายืงเก็บมันเอายืงขัดเตคือเก็บรอกตกเปียทากงเตคือกันในคือเก็บព្រៃដែលគេដាំហើយគេកាត់ចូលក្នុងកណ្ដាលនេះគេមិនឲ្យយើងកាប់ហ្នឹងគេហៅព្រៃកុងមកវាពាក្យថាកុងទៅកណ្ដាលនេះឬក៏កុងតេគឺគេរាប់បងខ្មែរក្រហមឆ្នាំ70ហ្នឹងអត់មានកម្លាំងអីប្រមាណទេមានតែអមីលីដែលប្រកសនអំពីនិយាយប្រកសនប៉ុណ្ណឹងឯងមានតែប្រហែល1000អីទេប៉ុន្តែក្រោយពីដែលជាអនុប្រកាសថាឲ្យកូនចៅរត់ចូលព្រៃម៉ាគីនឹងមកណាហើថាក្បែរក្រហមមានកម្លាំងហ្មងឡើងរាប់ម៉ឺនរាប់សែនអានេះវាចឹងបានជាវាដល់ឆ្នាំហ្នឹងហើយសង្គ្រាមក៏ផ្ទុះទៅនៅស្រុកខ្វាយយើងណាសង្គ្រាមក៏ផ្ទុះទៅរវាងមុនដំបូងគេហៅថាសង្គ្រាមអាយុននោះវាទៅជួលហៅអាយោអាយុននោះវាទៅជួលអ្នកកសែតដែលអីបរទេសថានេះជាសង្គ្រាមស៊ីវិលសង្គ្រាមស៊ីវិលស្អីបើយើងកុំ20ម៉ឺននាក់នៅក្នុងស្រុកខ្មែរហ្នឹងណា20ម៉ឺននាក់នៅស្រុកខ្មែរហើយសង្គ្រាមស៊ីវិលកើតជាសង្គ្រាមរវាងខ្មែរសាធារណរដ្ឋជាមួយនឹងយាកុងយើងហៅសង្គ្រាមស៊ីវិលមិនអ្នកណាមកវាយរិញវាយន្តហោះពុយតុងឡើងខ្ទេចក្បាលហោះអលីងភ្លាមភ្លាមហ្នឹងខ្មែរក្រហមមានស្អីមានរកែកសង់វងដើយណាមកផ្លោងអូយកងតាកងតែអើយទីចោលទីចេះទីចោលតែខ្មែរយាកងវាយវាយន្តហោះកំពង់ចាមយាកងអុកលុកចែកចិត្តហេយាកងវាយទីអាមេរិកាំងនៅយូនដងពេលបុនតែតបុនតែតបុនចូលឆ្នាំចិនយួនណាវាកងវាយដោយសារអីដោយសារឬលំហូចមីនឹងអីវាប្រទីអាមេរិកាំងគ្រប់កន្លែងទាំងអស់គេហៅតែតអូហ្វង់ស៊ីវណាតែតអូហ្វង់ស៊ីវវាយរែងប្រទីទីអាមេរិកាំងគ្រប់កន្លែងតែមួយពេលតែមួយពេលដោយសារអីដោយសារផ្លូវលំហូចមីនឹងអីចឹងបានជាអាមេរិកខឹងណាស់ខឹងណាស់រឿងដឹកដល់តែគេប្រកាសសាធារណរដ្ឋទៅអាមេរិកក៏ចាប់ដើមទម្លាក់ប្របែកនៅលើផ្លូវលំហូចមីងហ្នឹងណាទម្លាក់ប្របែកលើផ្លូវលំហូចមីងហ្នឹងណាយន្តហោះ B52 ពីកោះកាបមកទម្លាក់តាមព្រំប្រទល់ខ្មែរយើងហ្នឹងដែល operation ហ្នឹងគេឲ្យឈ្មោះថា lunch super snack dessert dinner breakfast អាមេរិកគេទម្លាក់ប្របែកមិនមែនអាមេរិកទេយើងនិយាយថាអាមេរិកទម្លាក់ក៏អត់ត្រូវដែរអាហ្នឹងគេខឹងគេណាce sont pas des américains mais c'est l'administration de Nixon et Kissinger ដែលទម្លាក់ហ្នឹងណាមិនមែនអាមេរិកទេយើងនិយាយថាអាមេរិកទម្លាក់គេខឹងគេណាគឺរដ្ឋការនិចសុនជាមួយនឹងគីស៊ីហ្គើទេដែលតម្លាក់ពួកអត់មានបានសុំអប្រូវ៉ាសិនពីសភាទេអត់មានសុំការអនុញ្ញាតពីសភាទេមកតម្លាក់យករបស់តម្លាក់ហើយអាយកងវាមិនមែនភ្លឺទេវាមិនងាប់នៅនឹងក៏បែកនោះទេវា spread all over Cambodia et papier partout dans le Cambodge គឺថាវាដូចយើងទៅជន់លើសំបុកស្មៅអញ្ចឹងណាវាវាបាយឯងពេញតែស្រុកខ្មែរហ្នឹងណាបាយពេញស្រុកខ្មែរទៅអាមេរិកាំងតាមតម្លាក់ហ្នឹងរហូតដល់សភៅហ្នឹងគឺសរសេរថាអាមេរិកាំងតម្លាក់អស់2.7 million tons of bomb គឺថា2.7តោនលានតោន2.7លានតោនក្របដែលតម្លាក់នៅលើស្រុកខ្មែរ5ឆ្នាំហ្នឹងពួកអីពួកតាមតម្លាក់លើអាយាកុងនៅវានៅស្រុកខ្មែរហ្នឹងហើយខ្មែររងគ្រោះដោយសារអីហ្នឹងហើយអាយាកុងវាដល់ពេលវាចូលមកស្រុកខ្មែរជ្រៅទៅរហូតដល់សៀមរាបអីវាពាក់រូបស្ដេចជាដូចវាថាវាកងតប
sđai chia nu mò rum đọh òi yò mnaich òi sđai vĩnh hay vơ thưa gia psychologic a sâng kriem chất sắc vi rưng kơ tha chăm bơ vơ rêch tực òi đạ srok tâu bê mtê hơ chong chong a đinh nè chong a đinh nè lui òi ấy tục òi ấy chăng tâu ya mrik vi y phong sạ vong rồi à song sắc với nhiều mùi sẽ là chế độ nó ngại chạy à không ai nó ngại thương bà phải là thương bà bây giờ chỉ là buồn chỉ lấy đấy việc con cái prau sự kiềm chặt là sa cái pẹ rụt sẽ là chế độ nâng ao cái tư chui rê tức đẹp sọc cái tư xây ra ôi sọc bà giàu tức ôi bây mà tê mà có cái tròn lôi tục ao vậy dân tớ à nè sọc nó rất là chui lẹ tiết việc công được về nam miền cặp bà ho cái hàng ông dùng của xe vận tới nè cặp bà ho sang kẹt cà chán sạ ấy đó nghe từ original ấy nó từ sang kẹt cà lừa phu mua giống thì à việc công cái dọc lương à a cà nó một bánh tu tới đòi từ à ông dùng của xe vận tới nó bị oi cà từ bombardier đó à cặp bà ho thì là cặp bay nên là cái này thì miền khmang à miền khmang hỡi à cặp bà ho nó mau từ lẽ à việc công hỗ trợ phải ở tại lẽ tới trời tại nhà sọc trời nhà sọc hằng ấy kỳ nữ ở tại lẽ đây kỳ tập bát ấy bạn mà tại lẽ thế một cô anh xe tè anh vậy chẳng tới ban anh nhà sọc nó về rất tâm biên cầm hằng rằng là và rằng về là xe thà ông tông được giá rồi là description ông giống là anh ấy là anh sasuvi ông cô denuve là description người ta peel sang cream à ca bằng phim bằng plan vì bằng cá đâu miếng cầm hăng hỏi cầm hăng nó nói đại việc bắt phía ở miếng cá bằng phim bằng plan thông thông thay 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 tiền thế đấy vì cũng là việc prà được cái việc thôi thôi bánh a ca cho tới tu rồi cho phim bạc đó là cái bài hot tới lẽ trời tới lẽ rock anh em rock cái chào hàng luôn rồi kì nữ mình mau tự lẹ đi kì tập bắt ấy bạn mau tự lẹ ngọc cô anh chạy xe anh ngọc cô anh rồi hỏi rút chỗ rồi rút từ hàng nó hết tâm yên cầm lăng lại yeah this was repeat what the sao về cho anh đan từ đây rồi về từ đây này vâng sầm kềm nó về phần năng tới hơi nhôm sầm kềm nó việc tu phạm khai tới hàng luôn nói năng đào xa miền hàng xe lục kí phong miền hàng mai cả hòm phong phục ở lui ấy giờ tới có luôn nói năng tồn tại rồi xã thiên là rọt năng có tồn tại tới đó sầm khán cứ nông thể hiện lục luôn nói năng miền rừng bỏ lui miền hàng xe lục kí miền hàng khúc khích chỉ mỗi mai cả hôm miền hàng để chữ bằng miền tên miền trăng trống chẳng tới à sự kiếm nó về thời đại tồn tại à tồn tại tranh buộc mai cả hôm và tại mai cả hôm ban ban đánh phụ gì công nó tranh on á sập hơi Philip sập thế đó mai cả hôm ban ta sẽ một bậc lâu ở phục mà họ nó chênh ta dùng dồn vinh ở hai năm một con mùa đời chất sắp bì chạy ở lên à khá sầm lập tam lâu tơ ấy tam lâu tơ mà có không lắng á là hốt đó cho năm chất sắp bây nó mà kì à chân hay là ngày à dồn nó việc bọc lại chê nụ ơi màu đồng bọn đồng đó nó nè đồng bây ấy đồng bây ở kì mưa khơi thà bị phục lục khơi thà con tọa rụng đo nó kìa rụng đo bàn tập đầy thông mên đấy màu tam chỗ sân trái đập vô màu thực tia chư ôi đà môn định hai thà Notre Dame Jean Blanc en zone libre à tia chư là cái thơ ôi quật nạ nơi nó kìa hai thà sẽ tạo vì miên nó không đồng bò rụng đo sẽ tạo vì miên dương nó không đồng bò rụng đo nằm cho thật mấy á khỏi phía American tạ đẹp chụp tạ đẹp khỏi bài báo chân này vô nó bọc xe nó đập vì Pekang mà Hà Nội
hơi ba là hiền vun chun tam lên lùm hồ chí minh những tam làn máu mà đòi sơn trái những châu cô lô lê mai lê và mang thẻ mọi mà nó đại khu nâm khu dân hay năng khi được phòn tay từ tuổi đó đấy là xin hoạt đăng đó hoạt đăng thà pol pol chia mê đấy hoạt đăng thế không biết đăng thế về xe nụ nơi về cắn pol pol tới về cắn chân mình ao xe nụ chuột pol pol thôi hoạt đăng đăng không hoạt đăng đăng thế chân nó là khôi chừng à ọt đói đằng ọt đói chuột thế, tôi xin xe lúc không biết đằng ta phật phật để mê để, khơi ấy còn ao giờ khi tập phật tay tua mùi hư dần này, của phật phật còn miền tây đây mùi còn thả si ông gạt rồi sực rê ông gai đi ra sang con phục xong rồi là cái rồi thả bên nào giờ che lẹ cá, dương ban xin xem kềm nước hà sập rồi rồi thở, bề che lẹ cá chẳng hạn miền bịa môi nó không sớm mai mà có hôm nắng thì thà lẹ cá vua ruộng bàn dối đó từ đây quát cứ ở đây người ta cái nào giờ che lẹ cá giờ chỉ là sông kềm hà sập thì rồi rồi ta hỏi si ông gạt rồi là sẽ ông gạt như ra sang con phu sống được là gạt rồi anh ấy sập phơi được chạy được đấy bom sông kềm nó gặp tu tới khang rồi tháp ba nó có tuần đây tuần trường tới nơi ngày ti đập pi khai mê sa chân nam một con phụng bồ rơi chật sập rám lục giòn con thơ đín chì ai ạ kè rò tà tu đàm rì căng bàn tà xê xâm bột muối riêng trung sư mà tạo chanh từ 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 gà bà tế đó khiêm phích dây hưởng lúc lần nói về quạt tranh tới nắng quạt tranh từ đôi chị từ Indonesia quạt bàn phép lúc lồng bệt tha ở rịp chom rồi tha bị bà ngồi tới miền lồng bệt trên địa ruộng làm trai miền xây sản xuất con miền xây giờ tới đồng bay cho cha ở đại sơn độ màu từ lọc màu sọc mai vinh hơi dương độ to từ của vùng sao từ của ca cho cha nó về tới miền to là còn ta rừng nó về thơ ở toán của mặt đòn bình với nhà luộc xã sụp tập khôn luộc ấy là nó rốt chạy được kéo ở tới hỏi khi bạn ta xây telegram ta riêng đại trên đục màu vĩnh đại trên đục quật thà do cái ta đã cho mùi khá hay luôn nói là vì chỉ cái của phong ta rốt đây rồi sẽ có miền hướng ấy ta cho cha ta màu vĩnh như mùi ok và nâng ngày đối với nơi ngay từ đập pi khà ri lưng người căng kề riệp chom độ còn toạc chánh vì sọc mái đòi ban từ xe lịch khất muối từ diêm trong sri mata ở chánh phần tái sri mata còn ăn miên đấy phải ra ăn miên đấy phần tái sri mata còn chánh có thêm tầng tầng xây dựng bột mũi từ gión ngon tầng đi nè bột này tầng đấy bột quá đó khi mình ăn nhầm bỏ prai sẽ đáp nha Dear Excellency and Friend chút chồng phố ai đâm đăng chia sầm lành I thank you very sincerely for your letter and for your offer to transport me toward freedom nhưng xong ô côn đại là bà đại lục anh nhát đất nhom ơi từ căn sợi phiếp và tay nhom mình ai thưa là biết cầm sao được như này bạn tề bờ tây lục bạn đăng hơi thà bờ tây lục chỉ bờ tây mùi thông hơi nhom mình đã chưa mùi pê na thả bờ tây lục miên mà nô sang chết tận án đừng bong bong chảo bờ chưa riêng mùi đã cầm bông chưa rọc dọc sợi phiếp lúc ban tốt cháu các con trôn đi dù protection ta dương ai thua vậy cả để bạn kể thả bởi mình càng rút cháu lại khi em thử ấy cả lúc ban trên tử hãy khi em sống bọn sẵn ai bởi tế lúc chút tay nâng sổ phẹo mạng côn nơi cao mê bọn tay lúc trái con sống côn ở chỗ bác hà bà xin chỉ khi em sắp nơi tí ní nơi khi nông bởi tế rồi bỏ đẹp và tế là khi ông sở lãnh vía cỡ bọn tế dưới cao hơi dưới sạp tờ vinh nơi ngày nào mùi mình khan chỉ rưỡng thoa mà đà
I have only committed this mistake of believing in you, the Americans. Khi ta khi nhóm môi chỉ vật này và bật công hoặc là môi cốt cứ chưa lên này ai, the American. Như thế, à lời khmai dưỡng chẳng đá đá, chưa chân, chưa vuôn đôi khi nha. Tập bê na kê ô, prao dư ô, ta chả hỏi cứ kê rốt chào lại. Như thế, làm ý chế ai rìa dì pa lăng sơ đây, bất tập hiếp bất cứ giáo kê ô, cho mệt mùi dư thế. Cứ sơ đây, bà răng người tha chờ. Lạc xông đơn đơn nê, ai tin là phé kê sơ rạp bọc. Vấy ra kê áo, cho tầm nên là vấy kê dòng một bình. Lúc này, please accept Excellency, my dear friend, my faithful and friendly Sangthi Mong Sarimata. Vậy đấy, có tới thế, hay có tới xe sổ bột muối từ luộc dọn gần tới Điên Vinh. Cá đại con thì dây thà quạt một phần cộng hòa từ muối cốt đã chưa lờ American. Nơi không sắp hơi bò anatomy đồng cô xe má kế thì dây thà nè cái này vậy thà mà chế mới nhầm rồi nó rồi lại sinh mantriem nhầm rồi khởi thế bắt tay nhầm này chấm lúc luôn nói còn ban xong rồi xong rồi Mỹ bắt đầu chụp nuôi con tọt mà chứ á rồi liên phong ta sang Mỹ Cang ăn theo vấn đề con bố rồi ông gọi gì liên phong ta sang Mỹ Cang được sự bắt rồi đang là tới tòa công bố trên này còn tại Alexander Haig có refuse có thà Mỹ Cang không nên cô ca ấy nâng bị chun con tọp chỗ mà khăn ông tất đầy khmai thì cô sọc khmai nó bị ai kì riêng à lỡ dường ai kì riêng chìa đó và châu chân mô đó American về thơ áo tèo xong phim lỡ và ta dớ với ngọp nó là ai kì riêng xong mai xe nụ ai kì riêng xong mai luân nol ai kì riêng xong mai mai có hôm à lỡ nó dường ai kì riêng chìa đây ai kì riêng chìa đấy chứ đấy à lấy cho đây hãy có quật bạc với quật thà American miền cô ca ấy nó về chun phong ta sang thì hiện tham gia chương châu sọc mai chui này thế gái đại quật thà quật và cùng họ thì mỗi quật đại chưa lên này ai nhỉ địa American đấy nè và quật sọc chặt sập nữa không thực đại mai men quật sập men ngày thì đọc phần mê xá quật châu là không sàn tụt bằng nằm bây ơi bằng chui bằng cả nó ngon miền tu thế miền tại công xin thì đấy công xin được mai hỏi đấy nó công xin lấy chúng tôi diệt rạc chỗ từ nông tụt tụt bằng xong bằng chui sạch cho con này cho bài đó hay mật nhảy đại vì chia và thiên phong phiêu đó vì xong rồi phía đại trí bằng nó chốn thì mà tạ tranh mà kéo vào và mình chăm tới việc banh mà phai banh nhà san tu nó chào là mất nhà em nó vì chồng chia đầm nang và grung á thì nghe mất nhà em và phân na này đấy mất nhà em bây giờ chơi chúng nhà đâu phân mấy sáng nó mình mến chơi chúng nhà bọc mai có hôm thế cứ chơi chúng nhà bọc phụ grung chơi chúng nhà bọc sai xe đâu quay qua mất nhà em nó biết thế ra cho môi chanh màu ấy thế đấy hãy biết đấy tới sầm luật ôi gì mà tạ chanh màu ấy. Thế đấy lo đưa xa rê nhông đặt đi bằng xe nhà riêng mình là sáng xoa sáng cái lời công xây thì mình đi quen mong royal đi nhông national đi Campuchia để xe đấy xe phí xuy thế đấy dùng tam ca bà chung nơi ngay tìm một phây pram khai mê xa xe nằm còn bồi chất xe pram le conseil des ministres conseil des ministres cái hàng ấy cầm phật sa rận trái nay grung
này là tập vì ba ra chế độ đề và cả nếu về căng có và phạm văn đông tại chùa với đó vậy đấy vì sao chơi dùng đá nó vì chơi dùng đá bọc rốt mà chơi dùng đá bọc mà không thế hết cái bàn phải chôm hết cái bàn thầm ra chết đôi cho tờ thì trong đó này cứ là relation diplomatic và việc lý rút bởi in ở sông ba dòng của ông trẻ ông application cứ phê grung sông phô phô lăng stông à rê tạp liên là stabilité cứ ta đòi xa ca tâm đẹp tâm nông ca tụt nâng mình toàn châu chỉ thờ rồi miễn được chứ này grung sông rung trăm ở miễn thay đập hiệp lăng vi sân rồi thầm ba ra chế nụ grung nâng bàn thầm ra chết anh chơi chun chít bồ đề tăng o đại ruộng nơi khnông tì krong khnông pính cha chén quy sọc mai nơi ngày tì sam sấp khai mê sa chnam chết sập ram lorsque plus tard la situation sera stabilisée ne pe dai la sthan phiep trâu ban riep chom oi mien sthaira phiep la veng grung nung pinit latta phiep dambei riep chom tumneak tumnong ca tụt nâng lao vầy. Le grong a décidé d'acheminer tous les étrangers par voie routière de Phnom Penh à Phoi Pait. Et chaque pays concerné devra prendre en charge ses ressortissants à partir de Phoi Pait. Le chèque grong kê min bom nong nâng đập nom chun bò rà tê tàng o nâng chpua tê tì krong Phoi Pait. Hai prà tê na đài min tùm nhạc tùm nong chùm môi nâng chun chết khuôn nâng sông chăm tại tua gió nó phôi bài tờ hát lê khá đâm nang ôi grung cho mạng mình nhảy thế chứ lo với đấy làm ta chơi dùm đeo bọc mai gó với chơi dùm đeo bọc grung ấy bọc bọc còn nơi tóc to là nông ăn trời đó rồi chứ nào bây đọc bây mê xa nó cứ mình chùm rốt chôn mọc nông cùng bình thì xét cái phụ mai Việt Minh đã bị chạp vô tới năm bọn bộ đội hạ bốn ạ tại vì bà châu mà năm chết sập tam phơi lùm Hồ Chí Minh khá nó bà châu mà công tăng giọng máu mà cầu máu đã mới cả lúc của không ai hòm nữa hay châu mà không phải những miền phụ nâng miền không ai hòm men tên miền Monasio với việt Monasio cái cầm luôn non đại bà cao đấy đó đại từng chơi đây chỉ mới lúc hai em kết sân hai em kết rai đó đó cái từ Kusnaka thì bà cà hay say na men cà cho cha tê đó thì dùng chọc đà vút đòi hay đó bố mình biết thằng ta kiếp cho nó chả đó để cho mà nông nông pin nhá hay nông pin nhá thì chạy chỉ cà chê chứ à na khang à diệm minh à na khang ấy à na khang ấy đó cứ hoạt nhân xong cắt địa bàn này chẳng ai bàn thì đây là con dương bay kia đây là khang trường ra con là khang thôn tao việc bay kia từ mấy nó ấy đó và đã cái chay đây giống như trút ra bông sẽ mà mất nhà em nắng kia bậc ca thà chia chia chùm nha bò hờ grung hơi grung nắng á kia bậc chun chân mà nha để mục một tí tí nha on sinua verole je reconnais le sinua verole de la première heure il s'avança à la rencontre du prince chân mình nè chim song sai sẽ đại chiến lục bị chôn máu nè chân mình nè đại mục một tít tít chứ bàn chôn tại chuột trung sự đi mà ta nơi nung mọt chiro than tuột rằng oxino verole đấy đấy đẹp biết cái tên đấy oxino verole khi ông cần đấy đấy dùng cục hòm chung bình vì sao vì chỉ kinh bao nhiêu lục là đúng không chứ người ta song sắc á anh cháy anh anh bị chôn kinh mua vô ai cháy nhé bây giờ sẽ mất sự phép cho nó nè nó không cả để vay lục châu Phnom Penh nè nè ngay ai cả mình tìm bằng sáng ngay kì mình là vô bài mới kì thà kì mình ali dễ kì mình cái miền cái hai Alié để thà phải tê là chia bạc sầm phoan này vậy đó để dùn nhớ thì vì ta trôi thì mua làm cái căng rồi chờ ở dương nó vì ai cái rĩa chứ tại vì nơi khổm trần vì nơi khổm dùn ta có bà nè nè Amri căng mình ai thơ ăn cho bọc xong với bà nè bọc xong với bà
hơi à chân nâng vía vía à chân một một nữa về mà nom sri mata chân pi sa tu prang tới về đó sri mata phi đại thi tu prang nâng khai à mệt nhảy nâng bệnh cũng tịch đá có và chun sri mata ơi mau chân mà ai nơi nâng à chọc ai nơi nâng à một rõ nâng tới sri mata có tha sẽ phi ni à chọc ơi hỏi ba là à chân nâng viên nôm sri mata cho mùi nâng cho mùi nâng cho mùi nâng bà bôn bà bôn sạch chiên rụng mùi chung bà Princess Manivan Princess Manivan nâng quạt chi nâng kháng kháu băng làm dịp nâng quạt chi kháng kháu hỏi miên tà hiên kháu mạc hôm phi nẹ nâng chi song kháng hỏi trung sri mata nâng kê đạt nâng băng kháng mốc bằng không mốc á cho lót tập công hay à chân nó việc kia mà đây một hàng trong sự mà tại đấy đây một hàng tiên việc cần là đây đi làn nữa nè cái chọn làn nè xung cái chọn làn nè hay còn nón chân tại mặt là cái nòng full là cái nòng trong nòng mình đưa đây cái bông ta cái liệt chân nhớ nè nóm chạy tới đôi chân chân đại miên mục mốt tịt tịt con xin hoa về rồi lê đại nóm trung sĩ mà tạm chạy tới cho mùi nâng mà hai xây ra trên nụ chung mà nì vàn nâng còn là ơn làn bằng cõi miên tự hiện không ai có hôm pin nè chỉ ôm sang tháng trung sĩ mà tạm nơi cần đá bằng hàng mốc chỉ cần đá là việc tập công hay là chân à chân nó chỉ khẳng chuyến nó khẳng đám đây một kháng kia co trong sự mặt ta đây một kháng tiết can là frame cái chọn làn ấy có bắt làn nó được nông chấm nóng mình đâu đây có bông ta chỉ liệt tranh pi nông bình như thế ok dòng bắt chọn thêm bên đằng cho ấy do bịa khi ông ta bị chà ná ấy khi ông giấy mình mẹ khi ông nâng chạy đằng sải tê còn tại khi ông do sập thứ buôn trầm bá do mò bánh chẹt trập bom ổn ngọc kia bánh chẹt trập bom ổn ngọc kia thả bịch cà nước bịch cà dạng bịch cùng áo dương luôn nơi đã phân hàng hàm kê hàng hàm bò tê nữa nè dương thật ai kia riêng chắc là thật dương luôn nơi phân đằng hai kia nó ngọt cài tìa lỡ là chân á việc phư à lời sốt đang làm với nhé lời sốt đại việc bà ca tăng vì pi rồi chứ năm môn dây dưới plus nữa vì sọc chân là hốt tới đó là rộp nữa hay cái chụp ra viên là sát vọt đi đọc răm đó xa viên biên phong đêm ý đó xa viên ca rụt lo ngay cho tới cái chụp ra tới chứ năm pi bọn đọc bấy sẽ chinh pinh bà ca thành đằng phư phơ nâng lại mình hay là gọt phớ nó gọt chai ở 400 billion dollars là 400 billion đô la làm bây phớ à phơ nâng lại mình hơi nâng incentive in route initiative nữa là cũng nít phơ môi xa cơ bạch môi nữa là chlo cắt rọc mai lại nữa anh ấy cứ tha cụ thân nạ nà cụ thân nạ mẹn tên nguyên là nà tại tục chân cho về lại được Xi Jinping gọi bà ca thân là chân nằm một bọn rồi sai bà nó phê nè na có đăng đây à chân vô rai ấy khá bộ chân về chế bởi y đề về chế bởi tê đài của bông ở trên lươn vì chế về trời cá resource natural về trời cá xâm bắt thòm chết và technology chân này về nơi khối American tích hướng technology đó vì toàn đo là American này tại nguyên lịch bên đây chẳng đối chế chân về thời do rai do ấy nó làm bay ấy làm bay do tới phần lịch chia phần lịch tập hóa đặc
ตามาเพลสนึงดักตามาใส่กวัดมวยเพลมวยนึงย่อมาสกวีดับใบเวดดักลานเวเชนจะลุกไว้ดับใบเวดดักโปรดวีเวปักตู้ดอลลาร์มุ่งเดี๋ยวแล้วยังเคยถ้า made in China everywhere ยังมันแน่ยังนักเคยได้ตาปูหลงก่อนใหญ่ปีร้อยชั่งไหมก็ทาเรวัยปาลาชินก็ไอเสรีไว้ลงมงตรมเลยละก็ทักก็มาดักฉันนะอ่านนั่งตาเป็นเงือกไปได้แล้วไปพบโลกรุมช่วยบอกไอ้เลิกแมนรุมช่วยเราหดเอาไปเธอสเปียนมวยในกันนาลปานามาเนี่ยยังติดดังอ่ะหกสิบกิโลเมตรสเปียนมวยในกันนาลปานามาได้ในจอมซองตราลอเมริกานะอเมริกาได้จอมกระดาลอสดูดมวยในเป็นโลหะอเมริกันเชียงอเมริกันโบกนั่งมีกันนาลปานามามวยมีอเมริกันปานามามวยนั่งแล้วฉันจะเธอสเปียนนะฉันจะทำลายรูปจักรเธอลานในเม็กซิโกเลยไอ้เรื่องท่าบอกมาเลยวิพยาบิดเดย์ยัยเยอะนั่งถือสกขมายเยอะนั่งถือเพย์หอยด้วยเฮ้ยเออยงกัตตาเลยกัตตาบุจงมีนาเฮียนจับก่อได้คอแต่ก่อนอาเฮียนจับก่อก่อนโรซีตามสมาชีวะมันทำเออจำโกนก่อนจำรู้ได้ยกยำตุกหยาเกี๊ยหยาไอ้นั่งนุ่งไปหยาเรียนได้ก่อนก่อนนำรู้มารู้ได้อาเฮียนจับก่อเกี๊ยกรอโอเคยำไปจับแต่ไปนั่งช้อไฟกุมเรียกคนจากกบอ๋องจำเรียบเรียบองโอนออกนี้ให้สดับยมตีเยเตอร์พิจารณาเมื่อปลายนาคอหอยก่อเชียร์ไทรปลายนาเต้ปัตเตอร์เวียขยมตีเยคือบาเซ่แต่เลยสับเพลบนปรางกบาลนี่เต้จังสไลออยสไลออยสับเพลเต้ก่อนน้ำมีนกุมเล็ดยมคลาไปจ้าไปโจ้ลงนั่งนะโอเคไปคุณเรียกคนจ้าเรียกเรียกต้องออกเนี่ยสกสบายจูนปอสกเพียบอ๋อให้sorry ชื่อจุกัยเปิลจีมอเตอร์จีไอ้ตัวบอยบันบอยนั่นนะยืนเตอร์เปย์ยกอะเปย์ปลิมหลังเงินนั่งประหยัดกรุธนาจราจรพอเอียมาได้มาได้บอกปุ่มะคนยมมวยเพราะนั่งกดสลับได้ซากดจีมาโตแต่บอใบบันหน่อยลานบกสลับเลยดังนั้นยังประหยัดประหยัด